Lakinil awwalu afdalu. Tatapi nang kaya ini tadi nah, nang kaya ini tadi, itu nang aksaru sawaban, nang paling banyak banar pahalanya. Jadi nang kaya ini tadi nang banyak pahala daripada kaya ini, kaya ini, kaya ini. Ini nang banyak pahalanya. Nang aku model madakan bupati tadi. Ini nang banyak pahalanya. Ini nih ya sudah. Apalagi urangnya ini jadi imam bujur-bujur seperti Nabi. Ini banyak nang jadi imam nih, di langgar anu, di langgar anu, langgar anu, banyak nih. Apalagi bulan puasa jadi imam berataan nih. Ada nang kontrak jadi imam setengah bulanan di rumah Wapres. Sekali sumbayang, Allah. Jadi jar Wapres, Allah, bergerak. Nah, bacaannya bujur-bujur, ghairil maghdubi alaihim, ini membaca ghairil ma'dubi alaihim, dimapa? Ghain dibaca ain. Waladdallin. Jadi ujar makmum angin. Yo dimapa yo, didangar santuk, dilihati siguk, diampihi kada turun lagi. Lianna ruwatahu afqahu, karena rawi-rawinya nang awal ini adalah samunyaannya itu lebih alim. Wa yusannu raf'uha ail musabbihati ma'a imalatiha qalilan, dan pakarjaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maangkat akan telunjuk jarinya, serta menundukakan sedikit. Nah, kaya ini nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, sedikit tunduk. Ya, model aku malajari bupati tadi kaya ini nah. Nya ada jua imam, asyhadu an la ilaha illallah. Nang sunatnya tunduk sedikit. Nah, ini pekerjaan Rasulullah ini. Jadi handak melihat Rasulullah di jariji kawa nah. Artinya hati kita itu ingat lawan Rasulullah. Bukan jariji ini iya Nabi, bungul banar. Melajari urang itu kalau anyak-anyak jangan mintu. Barang aja nah sudah jar, asal jangan bakul ja. Bah jar, ujar murid, pian ni melajari kada anyak, duit ulun aja diambil saban bulan. Li khabarin sahihin fihi, karena hadis nang sahih padanya. Wa li alla yakhruja an simtil qiblah, dan supaya jangan keluar dari mahadap kiblat. Nah, ada jua mahadap kiblat kita. Jadi jangan nang mintu nah, asyhadu an la ilaha illallah. Anu, lintuk, lintuk. Asyhadu an la ilaha illallah. Lintuk pulang. Jangan tu luput ngarannya, luput lawan Nabi, luput. Ham, jadi supaya melihat lawan Nabi di mana-mana. Nabi kalau waktu maajar tu matanya ke kanan, ke hadapan, ke kiri, melihati wajah sahabat. Tapi kalau membaca khutbah, Nabi Muhammad kada melihati siapa-apa. No. Kada cara kita pang, kada tahu di Nabi membaca khutbah tu. Lagi ke atas ke bawah mata. Kita nih tak. Wa li alla yakhruja an simtil qiblah wa khussat bidzalika li anna laha ittisalan biniyatil qalbi. Dan diistimewaakanlah ia Wa khussat kata dia. Wa khussat dan diistimewakan lah ia, ia si musabbihah tadi. Bidzalika birraf'i tadi. Lianna laha, karena baginya musabbihah, ittisalan, artinya berhubung, biniyatil qalbi, dengan urat hati. Jadi kalau asyhadu an la ilaha illallah ini ada hubungan dengan urat hati. Apabila nang ininya mintu, hatinya ingat lawan Tuhan. Ada hubungan lawan Tuhan. Si nang ini ada hubungan lawan Tuhan. Nah, nang tahu ini urang nang ahli hikmah. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Jadi supaya asyhadu an la ilaha illallah, jadi kita ini tetap hati lawan Allah. Jangan mintu asyhadu an la ilaha illallah. Satumat saja lawan Tuhan, bah itu betunduk kaya pulang. Artinya kada menghadap Tuhan lagi, luput. Fakana raf'uha sababan lihudurihi. Maka maangkat akan si musabbiha itu adalah menyebabkan bagi hadir hati kepada Allah. Hadir hati kepada Allah. Arti hadir, hatinya itu di hadrat Allah. Kada bisa keluar. Lamun dalam hadrat Allah Ta'ala dipeliharanya. Apabila hati di dalam hadrat Tuhan dipelihara. Sebab hati ini jadi rabutan nafsu, setan, dunia, nusia nang jahat. Handak banar marabuti si hati. Tapi lamun hati ini di hadrat Tuhan, Tuhan nang manjagaakan, kada kawa nang lain maambil. Kawa. Indal hamzah min qaulihi illallah. Maangkatnya jari talunjuk tadi waktu mambaca muntung asyhadu an la ilaha illallah. Waktu ini tuh nah, waktu illallah situ maangkatnya. Kan nya mintu aja dulu tadi nah. Nah, ininya diganggam, nang ininya turun mintu nah. Nah. Maangkatnya asyhadu an la ilaha illallah. Jangan badahulu baangkat. Nah, baangkat badahulu. Waktu illallahnya kada baangkat lagi, jangan. Ini betunduk aja dulu, tunduk aja dulu. Asyhadu an la ilaha illallah. Nang kabanyakan kita nih asyhadu an la ilaha illallah. Cagat imam jua nih. Ada si makmum nih nang rakaat pertama melihat kaya itu pang imam nih. Terpaksa jua asyhadu an la ilaha illallah. Lil ittiba, dalilnya semata-mata mengikuti Rasulullah. Sebab Rasulullah ini Muhammad berlaku, Allah melakuakan. Nah, walladzi nafsu Muhammad biyadihi. Itu pang. Supaya jangan lepas dari rel Nabi Muhammad di dalam pekerjaan-pekerjaan nang kita baca ini. Wa yaqsida, wa yaqsidu ka, annal ma'buda wahidun, dan handaklah ia maingatakan waktu illallah bahwasanya nang disayanginya hanya satu aja. Jadi waktu nang asyhadu an la ilaha illallah, hati kita itu mengkosot nang aku sayangi hanya Allah aja. Ingatakan ini. Ini kada asyhadu an la ilaha illallah, nang disayangi pangkat, nang disayangi harta, nang disayangi kesehatan, nang disayangi makanan. Maka membaca illallah kenapa jadi menyayangi nang lain? Wa yaqsida annal ma'buda annal mahbuba wahidun. Liyajma'a fi tauhidihi baina i'tiqadihi wa qaulihi wa fi'lihi. Supaya ia itu sesuai tauhidnya antara hati dan muntung dan gawian. Sempurna kada? Sempurna kada? Hatinya maitikadkan Tuhan nang dikasihi. Ya kalo? Muntungnya baucap illallah. Tangannya maangkat, nah, illallah jua, nah. Jadi, tiga macam ini sudah sapakat. Sapakat sudah. Wa yastadimu raf'aha ila salam. Dan mangakalkan ia maangkat akan talunjuknya tadi sampai assalamualaikum. Jadi nini nah, asyhadu an la ilaha illallah sampai assalamualaikum, nininya tetap aja nih. Jangan nang tadi asyhadu an la ilaha illallah. Jangan sampai salam. Bila tahrikin laha. Nah, nang dijaga talunjuknya walau diangkat jangan digarakakan. Nah, jangan bila tahrikin laha, jangan digarak-garakakan. Fala yusannu bal yukrahu. Manggarakakan nitu makruh, bukannya sunnah Nabi. Mbah jar nang gonol surban nitu jar mamutar-mutar, nah, basambatan pulang. Gonol kah surban, halus kah, pabila luput kada bujur. Wa in warada fihi hadisun, walaupun ada hadis doif. Wa li annal murad bit tahrik biha ar-raf'u. Maksudnya dalam hadis nitu arti tahrik maangkatnya mintu nah, bukan manggarakakan. Wa tukrahul isyaratu bil yusra. Dan makruh tangan kiri umpat jua. Sakalinya asyhadu an la ilaha illallah, nang kiri umpat jua. Walau la, kenapa? Walau la quti'a, ya kah? Walau la qat, apa? Hah? Walau li aqta'a mintu kah? Walau li aqta'a, ya kah? Pagat tulisannya nih. Sakalipun bagi urang nang tapotong. Li fawati sunniyati bastiha, karena luput sunat mahurainya. Wa akmalut tasyahhudi, wallahu subhanahu wa ta'ala.